Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bandicam video kayıt ayarı, facecam ayarı ve ses ayarını göstereceğim. İlk önce facecam için videoyu deyip webcam kaplaması ekliyorsunuz. Sonra ayarlara giriyorsunuz. Buradan istediğinizi yapıyorsunuz. En sağ köşeye basıyorsunuz. Benimki herhalde sağ üst köşede, aynen. Sonra siz istediğinizi yapın, işte böyle. Sonra video çıktısını ve eklem kaplayıcısını ekle diyorsunuz. Bunları hiç ellemeyin. Önceleme deyip görebiliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra ses kayıt içinde genel diyorsunuz, gelişmiş diyorsunuz, video kayıt ayarları diyorsunuz, ses diyorsunuz, varsayılan ses aygıtı diyorsunuz burada. Bunları işaretliyorsunuz. Sonra mikrofon diyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Bunu ben hiç ellemedim, bilmiyorum. Tamam diyorsunuz. Oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.